M'bale wanga ndimati pamenepo timalizirenso zinthu zina zimene timapezako akalonga ochokera ku mdima amene amathandizira kuti munthu akhale omangidwa kapena kukhala pa ukapolo. Kutsindika kwake nkhani imene mwafunsa ya ukapoloyi ndikodi kumangikako kukuyenda motani. Kutsindika kwake tikutanthauza kuti kusayenda bwino mogwirizana ndi mapulani ako, kuyesesa kuchita chilichonse chotheka chakuti zinthu zikhale bwino koma kumaoneka kuti zinthu zija sizikutheka. Nawo kusathekako kuja kwamakhala kusatheka kwa zifukwa komasonyeza kuti pali chinthu china chake chimene chakumanga. Ndi zimene tikuyesa kusanthula motithandizana molingana ndi mmene amwene pamodzi ndi asisi mwafunsira. Ndiye sindimafuna kuti ndingokuyankhani mwachidule koma kuti ndichite ngati ndikutambalalabe pang'ono. So gawo lachiwiri lakutambalala kwangaku, mavesi ndi omwe aja tapasana ukuku tikhoza kuwapeza komano ndi ocheperapo. Komano ndimafuna kuti ndipitirire kukuwuzani kuti ena anakhala omangidwa ndi ziwanda komano kuchokera mzimene iwowo anachita pamoyo wawo. Zochita zimene iwe umapanga zimatha kukukhazikanso kapolo wa ziwanda, kulephera kutakataka osamasuka. Mwachitsanzo, mwina nthawi ina yake munaba simunakonze vuto lakubali, ndipo kuba kumeneku kuli zigawo ziwiri zimene mwina ndingathe kufotokoza lerolo. Munthu amaba monga tchimo, ndiye munthu amaba monga chiwanda. Tikudziwa kuti pamenepo mwina kumva kutha kukuvutani, koma mwina ndikabwereza chichewacho chimveka. Lero munthu kupita kukaba, ochimwa wakuba, koma wakuba waziwanda ndi awiri osiyana, koma lonseli ndi tchimo, koma likungosiyana makategole. Enawa makategole awo ndi akuluakulu akuti amaba mosogozedwa ndi ziwanda. Ndiye munthu umatha kukhala kapolo wakuba kuja kuti kukhala ndi njala nkuganiza zoti ukabe zimbe, nkupeza kuti munthu ayanika matewera nkuba matewera, koma mmene umachita kunyumba umapita kukaba zimbe. Kuba matewera sikuti sokagulitsa ayi, kufika padambo nkuponya pa mabango nkumapitirira kukaba zimbe. Ziwanda kukanika kukhala pansi koma mpaka na munthu abe basi. Aja woti amenya amenyedwanso, amangidwa mamangidwanso, mpaka tidawotcha anthu amenewa mmodzi akuba koma aziwanda, amene ziwanda zakuba zimawagwiritsa ntchito. Nthawi ina mchipembedzo cha Satana tikuphunzira ndondomeko za mmene ziwanda zimagwirira ntchito ndi kugwira ukapolo wathu. Ukapolo mwafunsawu achimwene ndi alongo ankatiphunzitsa kuti kuli mtundu wina wa ziwanda umene
amautcha kuti taimaza. Tumaza kapena kuti taimaza ankanena kuti ni mtundu wa ziwanda zimene sizimangoyika ganizo lakuba lokha nkuchoka koma zimakhala momo. Ndi timaza kapena taimaza akalowa mwa munthu akunena kuti chochitikacho chimakhala chapamwamba, kubako amabwa in advanced level ija yakuti inuyo nkudabwanso kuti pamene papazakhala bwanji. Koma kulowa mtawuni ndikumpeza munthu nkukambirana naye ndikupanga chotheka chilichonse chakuti akamatuluka mtawunimu atuluka ali ndalama koma zakuba. Nkhalirira munthu muuza mawu awiri atatu, munthu wa digiri kupusa mpaka kutenga ndalama kupereka, taimaza kuba koma kuja kukuba nziwanda. So ndimatero kuti kuba kuja kuti iweyo ndiwe kapolo koma kapolo wakuba, umenewu ndi ukapolo. Now ndiye mwina inuyo nthawi zina zake munaba, umatha kukhala kapolo wosamasuka, kukubako mwabwera ku Chikhristu komabe inuyo mumayendabe mu ukapolo omwewo wakuti ngakhale muli ku Chikhristu kuja kumpingo komweko kanthu kena kake kungokudutsani kuti eni yake sadakaone, mutenga ndithu kubera utchalichi. Ndi kapolo koma kuba chabwino. Tsono ndimanena kuti mwina nthawi ina yake munaba, ndichichewa chake pamenepa ndimafuna kutanthauza kuti nkutheka kuti mudatengapo zinthu zamwini zimene zinakugwirani ukapolo, munaba kalekale koma vuto limenelo silidakonzeke, ndinu kapolobe wa tchimo limene mudachitaka nthawi kameneko, nkuyiwala nokha, nkuyamba kumapanga mapulogalamu ena, inu nkumaona kuti muli bwinobwino. Chichewa chake nkumalankhula ngati mmene mukulankhulirana. Ine ndimalakwa chani kuti zinthu zisamandiyendere brother Twaibwe, ine ndimalakwa chani? Ndipemphera ndimapereka chachikhumi mmene muonera brother Twaibwe, ineyo ndimalakwa chani? Ndinagwiritsa ntchito kachichewa kamenewo. So ndimafuna ndikukonzeni kuti Bible likunena kuti pakuti tonse tidachimwa ndi akuti tidaperewera pa ulemerero wa Mulungu. Nthawi zina ndizotheka ife kukhala woperewedwa, ndiye tisamakonde kukhala mchichewa chakuti ndalakwa chani Ambuye. Tizizindikira kuti tonse ndife ochimwa ndithu. Tizipitirira kuvomereza kusachita bwino kwathu pamaso pa Mulungu, ndipo kusachita bwino kwathu sitikufunika tizikhala ndi nthawi yoti kuyime. Nthawi zina umatha kuyimitsa kuti sindiwe wosachita bwino kudzera nkuyiwala. Ndiye ndimatero kuti nthawi zina umatha kukhala kapolo chifukwa chakuti nthawi ina unabapo, udatengapo chani tsiku lina lake cha munthu. Kodi chimenechi munachiyendetsa bwanji m'bale wanga kuti mufike pa point yakumasuka? Mufunika mudzikumbukirako nthawi zina moyo wanu mmene udayendera, mudaba, mudatenga chani, zosakhala bwino. Kanthawi kena kake mzathu wina wa masiku amenewo anaba, mabedo ake wadali wopweteka kwambiri.
ndiye kumeneko amene adamuberayo adatulutsa kuti mawu amene yeye adawamva kumuwuza kuti koma ukadzakhala mwana uzandifunsa. Mkulu ameneyo mkazi adayima ndithu, koma tiyeni kubereka madokotala nthawi imeneyo akadakhala kuti alipo, komanso kuti nkhani imeneyi ikadakhala kuti ikuchitika nthawi yomweyo. Ine nkunena manesi apa bottom akadavomera kuti zoona ana mwino adaona maloza, chifukwa munthu adabereka chinthu chopanda dzina, chopanda kulowa. Nthawi yomweyo mwini wake adakumbukira kuti zimenezi zachitika chifukwa chakuti ndakaba mtunda wina wakuntchisi kubera munthu. Ndingonena apo kuti pamakhala matsoka kusayenda bwino kwa zinthu ngati patakhala kuti munaba koma kakonzedwe kanu ka tchimo lakubali sikanakonzedwe mu ndondomeko yoyenera, mwina mwangoyiwala. Kuyiwala sikulapa, mumathanso kumayenda mu ukapolo wakulephereka kwa zinthu, kuyesa njira iyi osatheka, kuyesa njira inayi osathekanso. Chachiwiri, mu gawo lachiwiriri chimene chikhoza kukupanganinso kukhala pa ukapolo, munagona ndi mkazi wanji, tsiku lina mudagona ndi mkazi, mpingo kapena banja limene ndikuliyankha funsoli limene ndayesa mwayi kuti ena tikhoza kuphunzirirapo. Tiyenera kudziwa kuti baibulo limanena kuti munthu amene akuchita chigololo amachimwira thupi lake. Mwina mawu amene aja ndofuna kuamvetsetsa. Ine ngati munthu amene ndakhalapo kuchipembedzo, kucheza kapena kumva mmene akatundu otchedwa ziwanda amagwirira ntchito yake, amafotokoza kuti mtundu wa ziwanda zotchedwa janaba, aja akalonga achisembwere, akunena kuti akafika pa thupi la munthu nkugona ndi mkazi, iwowa amapanga multiply, amachuluka, not as such kuchuluka kwa chiwandako, koma kuti amalavula mphamvu imene imakukakamira pa thupi lako. Now mukaphunzira mabuku kapena mukakhala kuti muchokera ku chipembedzo cha Chisilamu, ineyo mkulu amene otchedwa janaba ndimamumvetsetsa bwino chifukwa cha background yanga, chifukwa ku Chisilamu janaba amamphunzira bwino kwambiri. Mwina mwachidule ngati mumamva kuti ndi lamulo la Chisilamu ukagona ndi mkazi akuti usambe pafupifupi pompopompo. Kusambako akuti kumamuchita clean up munthu. Ku chisembwerecho chimampatsa kusamba kuja kumambweresera kilini kuchokera ku mizimu ya chisembwere. Tinkaphunzira choncho mbali ya Chisilamu, koma sizoona kuti kusamba kungachotse tchimo la chigololo. Koma mbali imene ndimayimvetsetsa bwino, imene ndifuna ndikuwuzeni, ndi yakuti janaba amene mumamtenga kuchokera mu tsiku limene munagona ndi munthu kapena kuchokera mukugonana, janaba ndi chiwanda chimene chimatulutsa utoto, chimatulutsa inki, chimatulutsa uromoni okakamira ku thupi la munthu
nkukhala ndi kuthekera konse kwakuti chilichonse chimene mungadzapange malinga ndi kulankhula kwa mizimuyo umatha kumayenda mtsoka lokhalokha, zingakome zingatani. Now ndimadziwa kuti kufotokoza kwa mabuku kumene kumangokhala kosiyana. Msilamu akufotokozera njira ina monga ndikuyesera kunenako pang'ono za spirit yochedwa janaba, pamene Chikhristu sichikumfotokoza ngati janaba koma ndi janaba imweyo. Akungonena kuti munthu amene wapanga chigololo wachimwira thupi lache. The word yakuti wachimwira thupi lache akutanthauza kuti zowawa zamatsoka zopweteka za mthupi la munthu tikakhala mthupi la nyama ili timakhalanso kuti tikuyenda pa ulendo kufikira tsiku limene nyama ya thupi idzagone. Kampata kochoka tsiku lobadwa kuzafika tsiku logona pansi, janaba ali ndi kuthekera komatundunza thupili chifukwa cha ubale umenewo unaupanga ndiye tsiku lina kupyolera mkugonana. Sono ndimafuna ndikufotokozereni ineyo m'bale kapena mulongo mwinanso ena amene tikhoza kumvera nawo kuti nthawi zina maukapolo amene akhristu tili nawo, matsoka, minyama, kusayenda bwino kwa zinthu, timatha kukutenga kuchokera ku spirit yochedwa janaba, ndi mwamuna uti ndi mkazi uti amene tidagona naye, amatha kutibweresera matsoka. Sizabwino kwenikweni ndipo zilibe ubwino uliwonse, koma m'masiku akukhala kwathu tisakupemphera ndimakumbukira ka incidents kena amene mzanga wina anali okonda azimayi kwambiri anandifotokozera. Adandiuza kuti amwene mkazi uja ndi chimkazi cha minyama kwambiri moti nantukwana kopsa sindikufuna udzamuonanso. Bwanji amwene ndantenga mkazi uja kupita naye kumalo alendo kukakhala pamodzi kuzisembwere. Tangomaliza amwene kulowa mgalimoto sindidziwa kuti chimachitika chani, window screen ija yonse ndamenyesa ku chinthu basi kukalowako ndekha galimoto phwanyika. Ndiye ndadziwa kuti ndi mkazi ndakakhala naye uja anali munthu wa Chisilamu, sindikukayika, anali ndi chikayiko kwambiri kapena anali ndi chithunzi cha mzimu umene tikutcha kuti janaba. Kodi munasiyana motani nanga mmene inuyo mwatembenuka mtima kuchokera ku tchimo limeneli? Kodi simukuganiza kuti pali pena pake pamene inu munalowa pamene padakugwirani ukapolo umene mukulephera kumasuka nawo lero, kulephera kupanga nawo bizinesi lero, kulephera kugwira nawo ntchito lero kumachotsedwa? Kodi simuli pa ukapolo wina wake wakusayenda bwino kwa zinthu? Mukukumbukira bwinobwino koma mmene munayendera pa nkhani yakuyendayenda kwa chinyamata chanu kapena chisungwana chanu. Zofunika kwambiri kupanga kafukufuku pa mfundo zimene tikuphunzitsana za mmene ukapolo umachitira, zoyambitsa maukapolo amene tili nawo. Chinthu chachitatu mpirire chifukwa nditankhula nthawi yayitali. Chinthu chachitatu ndicho kuti kodi munachitapo bodza kapena ndigwiritse ntchito chichewa chakuti kuchitira umboni wabodza kumathanso kumgwira ukapolo munthu, kukhala kapolo wa ndondomeko zakuti mulapa machimo
mupanga chilichonse chimene mungachiganize, koma mukamayenda kuti muchite zinthu nkumadabwa kuti munthu une ndimapemphera, munthu une ndimasala kudya monga mmene munenera inuyo, koma zinthu zanga sizimayenda bwino. Kodi simunachitirepo umboni wabodza? Chifukwa kuchitira umboni wabodza munthu umatha kukhala kapolo kuyokera ku umboni wabodza, kukugwira ndithu zinthu zako, kugwidwa pye osayendanso chifukwa cha umboni wabodza. Munachita bwanji? Nzanu munamuyendetsa bwanji? Nzanu munacheza naye motani? Nkhani zake zimakhala zolimba komanso zosausa, chifukwa kuchitira umboni wabodza ndi limodzi mwa tchimo kapena ndi chimodzi mwa chimene chimatha kubwera ndi zotsatira zogwira ukapolo progress ya munthu pa ulendo wopita kokakula msinkhu, imene nimayitcha kuti immaturity journey. Imakhala kuti yakumana ndi arrested development in a maturity journey chifukwa cha bodza. Bodzanso limatha kumpanga arrest munthu, kumanga munthu, osapita patsogolo, osapita pambuyo, mdatikira chibodza chosowa kuti koma chimenechi chinali chibodza. Chibodza chimenechi mpaka lero chidaswa vana ambirimbiri. Chibodza sauka nawo anaja kuti wapasa gulire ngakhale kabudula ukanika, wachita mwayi wobereka koma kuti ukadyetse ukanika. Chibodza chimene mudachita nthawi imene munkamufunsira yayayo, danamiza kumuuza zinthu zimene mudzachite koma simudanchitire ngakhale chimodzi. Mabodza zimene inu muli kuti akuvomereni, adakuvomerani kuti inuyo mkatundu boyi womundege, mpaka pamene adakakupezani kuti mumautcha mbatata, mmayenda mmatchukuma mbatata yowotcha mtaunimo, koma ponkamkwatira mudamuuza kuti inuyo mmaperekera katundu kwa azungu akamakwera ndege. Azungu, ndege zokwera azungu zikwama mmanyamula ndine kukapatsira ndege. Sandione chonchi nkazanga ndimagwira ntchito yoperekera zikwama, kuperekera zikwama ku ndege. So yaya nkuvomera kuti ndakwatirana nchoperekera zikwama ku ndege, kumapanga kuti chinthuchi nchopanda chilichonse chimapita m'minda mbatata, ukatenga mbatata nkukawotcha. Chilungamo basi ngati ukotcha mbatata kumagulitsa mbatata, wokuvomera akuvomere kuti niwe otchukuma mbatata zimagwira. Koma awawa yayawa adakuvomerani ndi mtima wakuti ndakwatira mwamuna wabolako woperekera zikwama ku ndege. So vana akubadwawa mwapeza chifukwa cha bodza. Lero mkati mwa ulendo wapabodza mubwera kwa atumiki kudzanena kuti ndiupemphera sizugwira. Ndimaphunzitsa ku secondary school yakuti ayi ndithu osakwezedwa, ndakali pa P1 sinnafike pa P4. Nkhani yosausa yokhayokha. Mpingo wa Mulungu kapena mchemwe ali ndi mlongo, mchimwene ni mulongo amene tikuchezetsana madzulo ano, kuyankhana kwa nthawi yayitali kuti tipe tiphunzitsana. Ndinene kuti bodza limatha kumpanga munthu arrest. Anthu ena anapangidwa kumangidwa, tsogolo lawo linatsekeredwa ndende chifukwa cha bodza limene adanama. Mlape mitaneni yaya mumuuze kuti linali bodza, kwathu kudalibe poloti. Ayi, ndinkafuna kuti undivomere, mmene wandivomeramu niuze chilungamo kuti munthu une ayi ntchito yanga niyowotcha mbatata,
nimaucha dowe wika mkatoni nkumayendesa kuti wadowe wadowe ine ngwadowe wadowe. Mwamva ayayi amve zimenezi chifukwa muzimasula ku ukapolowo, koma mukamayendabe mumanena kuti mugwira ntchito yanji ndimathamangathamanga othamangathamanga mpaka lero mzimayi simudamasule ganyu amene mmagwira bodza limatha kumuyika munthu pa arrested development. Mpaka lero mumauza kuti ndine othamangathamanga, akuti mtawuni ngothamangathamanga ndalowapo ine ukapeza kuti nkhale bwalo mulibe mtawuni mathamangira pati, pakuti konse mavenda adayala thamangira kuona yake iti konse panzikiti pati up and down mavenda adayalapo katundu. Akuluakulu ngati inu mimba ili kuja makathamanga kuti ndine othamangathamanga imviza atwaibu mmalangalanga uthamangira uku. Hayi ndithu bodza siwothamangathamanga atwaibu ayi ngakuba samathamanga koma amaba sagwira ganyu iliyonse. So pakuti ganyu yakuba njochitisa manyazi kuitchula ndi adayipasa dzina lakuti kuthamangathamanga. Ndine mnyamata othamangathamanga mabodza amamgwira munthu tsogolo lake kumayenda pa arrested development ine maturity journey inachitidwa arrest development journey yako chifukwa cha bodza. Zimenezi ndinu ukapolo wake. Chinthu china m'bale wanga chimene ningakuwuzeninso kuti chimatha kubweretsa ukapolo ndi kusunga zinsinsi cha munthu wina koma yoyipa. Tchimo limeneli ndilozunguza kwambiri, lomadziwa chimene munthu wina amapanga choyipa koma iwe osanena. Nkhani imeneyi ukamayifotokozera mmati atwaibu tsono ndiyoti ndikhala wamiseche kaya dziti nkangomuona mzanga wakwera njinga ya moto akulowa kumalumu ine uthamanga ukauza mwamuna wake mzanga uja ali kwachezi mtempa sendi ndikhala wamabodza ndiye kumangomusiya osanenera mzakoyi. Kusunga zinsinsi za wina mpingo wa Mulungu umatha kukhala kapolo omakanika kupita patsogolo. Chinsinsi cha munthu wina chimathanso kugwira development journey, ikhoza kukhala arrest kapena arrested development ine maturity journey chifukwa cha kukanika kuwulula zinsinsi za anthu ena zoyipa. Amene mukusunga zinsinsi za wena banja labwinobwino nzanu mmene mmacheza adakufotokozerani kuti ali pachibwenzi na church elder auje ndipo timakakumana kwakuti inu mukuti ngati ninganene ndekuti nkhala munthu wamabodza. Chinsinsi chimene ukusunga cha munthu winacho koma yoyipachi mpingo wa Mulungu chimatha kugwira munthu ndikunkhazika arrested ine maturity journey. Kukula msinkhu kwa moyo, kukula msinkhu kwa chitukuko cha pakhomo kumatha kugwidwa ukapolo chifukwa chosunga chinsinsi cha munthu wina. Undilole m'bale kuti tichezebe 30 minutes yosalayi ngati kungatheke, usatope pamenepa ndimanena kuti kusunga zinsinsi za munthu wina.
kutere kwinu ndine mmawa lino sabata limeneli ndikukatsogolera kupemphera ndine madamu anga ayaya ndi amene akagwire kandodo Nikolesita lero akakolesitinga chalichi. Koma akazangawa kudziwa kuti mmene ine ndinatuluka iwo anabwerera kukatenga ndalama zimene nzawo adasungiza kuyika pabwino, kopera kuti tikamabwerera ku chalichi mpata wolowa kuchipinda uzasowa kuti nkabise kumabisa zinthu zochoka kuchibwenzi cha munthu wina. Chinsinsi chimatha kukhazika munthu pa ukapolo ndi kumanga arrested development yanu, nyengo zanu zakuchita bwino zanu kumangidwa chifukwa chokhalira umboni kapena chifukwa chosunga chinsinsi cha munthu wina. Kodi mukusunganji zinthu za anthu ena? Mchinsinsi chanji chimene inunso mumazisungira? Mwachisanzo kubisa nkhani iro ndiyo sausa ngati kanena ndikuti tikhala wopasula anena kuti unandithetsera banja kamunenera. Kubisa nkhani kumatha kukhazika munthu pa arrested development ine maturity chani sakumva wanthu nuyesa kuyika chizunguchi arrested development ine maturity chani kuti mwina ndikufikire iwe nzanga profesa, nzanga wa sukulu, nzanga dotolo, nzanga wa masters, mwina uyese kumvako pang'ono kuti munthu amatha kukhala kapolo chifukwa cha mabodza. Chinthu china chifukwa cha kusunga zinsinsi. Pamene chinthu cha nambala 6 kapena 5 chimene chimatha kukhazika munthu pa ukapolo ndi kuvala zovala zoyipa. Sanamve kuti nchichewa ndonenachi. Kuvala zovala zoyipa kumatha kugwira ukaidi mpaka kukupanga arrest mu ndondomeko yakakulidwe ka zinthu za ulendo wa pamoyo wako, zimene mchingerezi ndikutcha kuti arrested ine maturity chani. Ukukula msinkhu wako kumakanika kwa thupi kapena kwa uzimu. Zimenezi zimatha kubwera chifukwa cha kubwereka nazo vala. Mwina sizovala zokha koma ubwereka tidziona zobwereka. Kawiri wanthu tidazolowera koma kukhala kuchita kupalamula dala ufiti ndi zinthu zobwereka. Abambo adaitanitsa magalimoto awiri kuchoka ku Dubai, awiri abwino akawombola, mwinanso ni wowombola koma ukanika kuti akagule chipande mpaka madamu autuluka kumpanda ulendo kumpanda momwemo ngati ali momo kuchoka pa nyumba yawo waya ulendo kuseri kwa boys quarter akukapanga cha akupita kukabwereka mchere. Ndibwereke ni chere akabwera abambo a Juu nkubwezerani. Zonyoza zobwereka zimayambitsa kukhala pa ukapolo wakuti mukhozanso kumangidwa kapena kumanga tsogolo lanu chifukwa cha kukonda kubwereka zovala kapena chifukwa chokonda kuvala zovala zoyipa komanso zobwereka.
Chinthu china chimene chimampanganso munthu kukhala pa ukapolo ndi kunyoza atumiki a Mulungu. Kumbukireni mkulu wa dazi amene anadyedwa mchinyama. Kumbukireni kuti anatemberera anthu ena. Tsono ndimati ndikukumbutseni kuti tizikhala ndi ulemu kwa atumiki a Mulungu amene Mulungu adawayitana, chifukwa chimodzi mwa chinthu chimene chimakammanganso munthu kuti alephere kapena kuti akhale kapolo ndi kunyoza atumiki a Mulungu. Nthawi zambiri kukhalira kunyoza atumiki a Mulungu sizimayenda bwino. Tiyeni tizindikire kuti amene adawayitana anthuwa ndi Mulungu. Kotero ife tichite focus pa zinthu za uzimu than kukhalira kufukula zifukwa za atumiki nkuyamba kunyoza. Zidali choncho, koma basi ngothokozani Mulungu kuti akupaseni ndi moyo wa zinthu zonse. Koma ngati tizikhalira kunyoza koma atumiki, mpingo wa Mulungu ngakhale titaona kuti palibe ukapolo kapena palibe zinthu zimene zikutipeza tsiku lomwelo, koma tsiku lina you will pay. Ndithu munthu adzalipira amene amanyoza mtumiki mwa njira iyi kapena inayi. Mpingo wa Mulungu mundilole kapenanso abale mundilole kuti gawo limeneli ndilekezere pamenepa mpaka pamene tikufika pa chizindikiritso chozindikira zimene zimapangitsa kuti munthu akhale wotembereredwa kapena ayende m'matsoka. Munthuyo akumbukire zinthu zonsezi ndi kuzisungira kwa Mulungu amene ndi Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wathu. Kwa lero mmene tamva zimenezi, mpingo wa Mulungu